Podaj, daj. Podaj to. Lahni, laškaj si. Lahni, Jessica. To bol môj mobil? To nevypol mobil, že? Asi. Pravda, počula si ty, že ping, že? Ľahni, Jessica. No tak ešte si chvíľku pohádžeme. Ľahni. Ostaň. Bež, poď. Daj. Chyť. No. A ešte raz. Krásna. A teraz môžeš bežať. Ty si mi tu donesla loptičku takú hnusnú. Podáš mi do ruky loptičku? Jessica. Podaj mi loptičku. Podaj mi do ruky loptičku. Lízať je s mäkkým alebo s tvrdým? Mäkkým. Isto? Lízanka je mäkkými. Alebo lízatko. A lízanka. Ukusneš mi prst? Daj. Daj. Podaj mi loptičku do ručičky. Podaj mi ju do ruky. Do ruky. Ďakujem. Uje. A ty čo, ty moja zlatá, ty papáš? No. Nehádať, ma netrafíte. Doba mi do hlavy.